Ginpresentar kang Task Force ARC sa Sangguniang Panlalawigan ang pira ka rekomendasyon sa pagbag-o kang Antique Rehabilitation Center. Sa anum ka mga rekomendasyon kang task force, mayor nga gintutukan ang 4 hektaryas nga pagpakudal kang rehabilitation center, nga makabulig gid nga indi makagwa ang mga preso. Ginpisa-pisa man si Provincial Warden Burley Uteda, may angut sa tanum nga marijuana nga nabuul sa sulud kang rehabilitation center. Pero suno kana, ana pa dya ginapaimbestigaran. Tugroan man kang madali nga aksyon kang task force ang pending administrative cases kang mga provincial guard nga pending run sa 5 ka tuig sa opisina kang Provincial Legal Office. Of course, no, it's not only for the inmates but for the provincial guards as well. But we are really giving priority sa mayad man bala nga sitwasyon para sa atun mga preso. And also for our provincial guards, nga indi man tanda ma-demoralize, because we all know that it would seem nga daw ang anda lang bala nga natugro atun atensyon sa rehabilitation center, daw kon ano lang bala dyan, we should have some innovations and some changes, especialmente kara ang pag-ano bala, Peter, no, we will find ways and means nga maka-introduce kita kang programs para sa mga preso natun. Para sa Co-op Patrol, Peter Salivar.